Tela mas nutong alu dia. Patla sila diaran mo. Luar mati tel dia. Tel ko mo for fial dilam. Dia itere bala hurilar mo. Laria. Feze ke tutanay mo. Pensana ni uyale di mo itana tulobon. Lobon dia feze lal huri bilan hormo. Bilan horia. Ikano din mo ami. Tufani dia. Shotu turmasla dilem. Morris, Holud, Arbahor. Na arbe siya ditam na. Na patla sila to. Diaran mo. Besi musla dile pala to na. Ehon musla kare hosaya dile mo alu. Halu dia no ami alo. To siya bala horia alu de musla lagi mix hore de mo. Mix horia bala honin alu ha musla ya honge. Hoto siya zal di mo arki. Ento hoka alu takikila habare fani maridesi. Musla alu bala hori hosayram. Hosay wala aki wala kan hosay alam na ballan eh. Ano to fani di mo halu is balagi. Halo, habare is able to show me. Show me kami halu rufre mastim. Hindi ta bala fani yung tragisi. Ano di fani islam. Ngunit tragisi ako ng frita ki mastim. Mastia halga honi larmo dala masto asa mastiran ram. Bishila na sa huli bagisiw. Fure ami ko ta kasama stira mi kano. Alun mati kasama stile kasama suguran di ballan eh. Kasama dia. Habar lang yung sariya gulya dilay mo. Further rawi kesi. Dunia mata Islam tek video ni tam first na. The story video tek tu ni tam first na ki. Puredo ka final look. Do ba kila shundor isi. Kai tu je wala laksil. Ija, lamo daw isil. Tro harita.